Нухь-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, хин кема де аьлла Дала. Кхин цхьаллиг цхьамма ийман дуьллур долуш дац хьуна, хин кема де аьлла. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хин кема дина 40 шарахь. Хьуьнан юккъе охьа а хиъна, дитташ охьа а оцуша, цо хин кема дина. Амма цо хин кема дан ма-деззара кепара дина, аьлча сиха хин кема ца хилла цунна. Сиха. Цо дуьнен чохь долу адамо санна, дитт хьакха а хьокхуш, цуьнах у доккхуш, иза дакъа а деш, цунна юха даьтта а хьокхуш, Дала и ша дерриге дага а туьйсуша, цо хин кема дина 40 шарахь. Хьуьнан юккъе охьа а хиъна. Цо цу 40 шарахь хин кема дечу хенахь нах тӀе а бохий, нах тӀе а бохий, цуьнах кхаьрдаш ца беш олуш хилла. Хин кема-м дора ахь, мичахь хахка валла хьо, олуш хилла цара цуьнга. Хин кема-м дора ахь, мичахь хахка валла хьо иза. ХӀунда аьлча цо деш кхоъ тӀегӀа йолуша, тӀе кӀел кхузза доккха хин кема деш хилла цо. Акхарой чу йохка, царна ялта а чу дилла, тӀаккха адамаш тӀе ховш, иштта кхидӀа а. Хин кема-м дора ахь, мичахь хахка валла хьо, олуш хилла цара. 40 шарахь Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хин кема дина, тахана шу сех делахь а, кхана со шух воьлур ву, олуш хилла цо. Иштта хила а хилла иза. مما خطيئاتهم أغرقوا نارا, боху, من كثرة ذنوبهم وعتوهم وإصرارهم على كفرهم ومخالفتهم. Боху ду боху Ибн Касир. Аьлчи церан дукха и къинош хилар бахьана долуш, дукха церан ширк хилар бахьана долуш, дукха уьш дуьхьал бовлар бахьана долуша, АллахӀ Дала хӀаллакбина уьш. Церан цу хенахьа бераш кхин хилар сецца, кхин бераш хуьлуш ца хилла церан. ХӀунда аьлча кегийнаша хин бух боьлхуш ца хилийтархьама. Уьш ша берриге кхидӀа кхиа. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, 40 шарахьа и хин кема дечу хенахь, кхидӀа бераш дуьнен чу ца девлла церан. КхидӀа цу кепара хин бух бахана ша берриге кхиъна болу нах бу. فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا, царна цхьаллиг цхьа гӀонча ца хилира боху. Я Вад ца хилира, я СуваӀ ца хилира, я ЯгӀус, я Насра ца хилира. Ахь тахана баккъала ойла е, хӀай хьаже кхойкхуш верг, хӀай Ӏовде кхойкхуш верг, хӀай тӀатӀе кхойкхуш верг. Баккъала ойла е. Хьо лечу хенахь, хьуна хьажа вогӀур вуй гӀо дан, тӀатӀа вогӀур вуй гӀо дан, я хьан кашахь? Мичахь бу хьан цуьнан бух, я эхарт дийнахь? Пайхамарш те, Ӏалайхимуссалату вассалам, шайна дан хӀума дац бохуш хир долуш ду и эхарт де. Ткъа мичахь хир бу ахь тахана кхойкхуш берш? Цундела нийса цхьана Деле кхайкха и ша долу гӀо шегахь долуш волу. Нийса цхьана Деле кхайкха и ша долу шафаӀат шегахь долуш волу. Дала муха боху? إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. لا يملكون الشفاعة, цхьаллиг цхьана цхьа а шафаӀат хир ма дац, шеца барт бина воцучунна бен. И мила ву? АллахӀ ван ма-веззара цхьаъ винарг ву. Цуьнца накъост ца винарг ву. Цуьнца и ша кӀелхьарваккхур ву, цунна шафаӀат хир ду боху Дала. Амма хьо ша воцчунна кхечунна кхойкхуш вуй, ша хьуна цхьаллиг цхьа гӀо хуьлуьйтур дац хьуна. Цундела Нухьас боху, Ӏалайхиссалам: وقال نوح رب. Нухьа тӀехь тӀаьххьара дӀадерзош боху. ХӀай шен Дела, элира боху Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам: لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Латтана тӀехь цхьаллиг цхьа керт ма йита ахьа, хӀаллак ца еш. Керст. ХӀокхо хӀун гойту аьлча, цхьаболчара олу ша верриге хӀаллак ца вина. Иза керстаналла ду. ХӀунда? АллахӀ Дала боху, ша ийман диллина воцург ша верриге хин бух вайтина хӀаллаквина. Хин кеман тӀехь верг бен кӀелхьарваьлла а вац. Ткъа хин кеман тӀехь хилларг ша верриге ийман диллина ву. Цундела ийман ца диллина хилар бахьана долуш цуьнан хӀусамнана а, цуьнан кӀант а шиъ а хӀаллакьхилла хин буха а дахана. Цундела хӀокху аято гойту, керст ша верриге хӀаллакьхилла хилар цхьаъ, хи массанхьа кхаьчча хилар. Цхьаллиг цхьа пӀелг биллар я маха Ӏоттар меттиг ца хилла, шена тӀе хи ца кхачаза. Цундела Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша йолу акхаро, хьозий, тӀаккха кхидӀа йолу массо а са долу хӀума шишша хьаэцна сте боьрший. ХӀунда? КхидӀа ерг ша ерриге хӀаллакьхир йолун дела, церан тӀехьало хилийтархьама. Ткъа Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, уьш хӀун дан оьцуш ю схьа? ХӀун дан оьцуш ю уьш схьа, нагахь санна догӀу хи ца кхочуш меттиг хирг хилча? ТӀаккха ша а, и акхарой циге хьагулйичхьана ца волий, хин кема а ца деш 40 шарахь. Цундела иза харц къамел ду, АллахӀ Далла дуьхьал къамел ду, и къамел дечо тоба дан деза. Цу кепара Нухь-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам, хӀай шен Дела, цхьаллиг цхьа керт ма йита ахьа керстанехан хӀаллак ца еш. ХӀунда аьлча Дала шена хаийтарх тера боху цо: «إن تذرهم يضلوا عبادك». Нагахь санна ахь кхидӀа и керста цхьа а керт юьти, цара кхидӀа тилор бу хьуна нах. «ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا». КхидӀа тӀаккха дуьнен чу волуш верг ша верг а керстий, галваьллий, боьхий бен хир вац хьуна. Дайяра бохург Ибн Касира хьадалдо, Дахьхьакера, واحدا аьлча, цхьаллиг цхьаъ ма витахь бохург ду боху. Цхьаллиг цхьаъ Дала вита а ца витина. Юнус сурат чохь муха боху Дала: «رب اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم». Церан дегнаш чӀагӀде, церан даьхнаш хӀаллакде, уьш ийман диллур долуш бац хьуна, шайна лазош долу Ӏазаб галлалц.